Lugalo, yamla tayam galo, yamla tayam galo. Silapotar to, Jonai kato, tone jar jar neko, lopa jar jar neko, kato mamul pado songka tapo pe tauyam neko, dumuda raigam neko, mikbar bar yonggam neko. Boriya, boriya. Ayat ila adu neko. Motorcycle dukampé, tractor gari dutomang, tractor gari dutomang, Majuli apun kato, loki sori katomang, jar jar neko, lopa jar jar neko, kapé mamul pado songka lopo taugam neko. Tapone program neko, dumuda raigam neko, tungku tungku nuju som dosugan adu neko. Maru, édé popé moponam gan, maru, magundong lunang. Nani ko mangaru kabo, ilang sulama. Mengge mabonga dampo bejam tumé sulama. Rang marang tu rato man, tani do, nora nora la. Angka madam, langgang sutabong, tikori dagong, makori dagong, turboye malam, lopai mangkaila, ya kampor, Supak nokké baru sompurno address dém dolung dém minbisung no, camera sopé. Omo Mising régam lopé. Kinpai mana? Kinpai. Thikona tu. Ngokké Borgang ponchayat. Oke. Dolung aminé Mourasapori. Oke, ngokké aminé Bodonath Payeng. Ngo aipé mabodak. Culture itu ngo bong. Omasum mabodak. Oi baru ajunaru tingko toko tapi sempo oni sempo mabodak. Ngo anabu lulunam oi sulamala. Ngo ajiarin ajunaru lulunam jur. Ngo kintu asina ola. Omasok bang. Nolu aku lulunam. Ngo amem aimapé lukin. Ngo kép culture itu ngo bang. Oke, aru lekokot ngo mobe. Ngoluk tani gír kabira. Ai buari gír kapila mi. Édém bojai. Édé solil. Buari gír kapila mi dang. Ayo pagdan. Ngoluk namang kagela, yamné kapila lanura. Ware bulu ludak lu bulu ayu bulu ma tem ma ko lu ajok bojai te. Oya, bija biana. Letin pamano pengkere pamudu malang. Mudi sawong, Mendro. Mudi sawong, 2000 poisa narada dongkon. 500 poisa naradu bakon dongkon. Nalo sawong, buari sawong, yaka yaka dumutu namo dongkon. Gejum gejum mapakan eloi eloi dongkon. Empila para namang, makor kornani wong aram dan dongkon. Nadam kiman mi wong nangam dam dongkon.